Channel YouTube Asep Ayadi. Asep Ayadi, channelnya orang Tanah Datar. Iyo, iyo, kan nampak, nampak di muko bang. Jadi, Mantap. Baliak lu, Bang. Tuan rumah baliak, eh. Nyolah, nyolah. Awak belum baliak, tak ada lah kalau. Fadli lari ya, rugi. Fadli DSR masalah Allah. Lai. Pai kalua santa dulu. Liek skor lai. Ah, saya lah. Inyo tadi mah. Inyo nampak Bang Pura tu. Inyo nampak, oh, Bang Pura tadi. Inyo itu tadi mah. Oke, sanak, tadi alah kito caliak guru alek kito di Lintau Sawah Nongah ko, yo, mantap-mantap sanak, banyak bintang-bintang dari daerah-daerah, khususnyo Sumbar maupun di luar Sumbar tadi. Ini mantap-mantap bintang-bintang barenten. Nah, yo, coba-coba lah di sana. Sekian dulu dari Asep Ayari, guru alek kito, khususnyo marenten. Jan lupo klik like, subscribe, samo aktifkan lonceng notifikasinyo untuk mandapek video-video terbaru dari Asep Ayari. Asep Ayari, channelnya orang Tanah Datar. Oke, bye. Halo.